Esta trabajadora de limpieza es dueña de un adorable perro llamado Mazda. El perro tiene 1 año de edad y pesa aproximadamente 10 kilos. Este adorable perro enamoró a las redes sociales, ya que su dueña lo lleva todos los días cargándolo en su espalda para poder cumplir con su trabajo de limpieza. La dueña de Mazda se levanta todos los días a las 3 de la mañana para prepararse e ir al trabajo y llevarse a su perro para que no se quede solo en casa. Lo lleva colgado de un chaleco atado a su espalda como una mochila mientras ella barre en las calles en Tailandia. Y aunque llueva, Mazda tiene su propio impermeable para mantenerse seco. Esta tendencia no es exclusiva de su dueña. Varias empresas de Tailandia, con horarios irregulares, tienen una política amigable con los perros, pues los ven como una forma de aliviar el estrés laboral. Espero que les haya gustado, no olviden suscribirse, comentar y compartir. Les mando un fuerte abrazo, muchas bendiciones y nos vemos en un próximo video. Postdata, coman frutas y verduras, también tacos y refresco, pero no olviden ejercitar el puerquecito.